Kita nih kebanyakan berpikir nikmat nang kadada. Itu nang maulah kita nang sadih, sakit hati. Orang nang sakit hati itu kawannya syaitan. Ketika sakit hati, ketika sadih, pintu masuk syaitan terbuka. Terbuka. Jadi tutup pintu nang cagaran membuat hati pusang, hati sangkal, hati sadih, tutup. Bila itu kada ditutup, berarti pian-pian membuka akan pintu masuk syaitan. Kayak apa aja? Kayak apa sekira jangan sadih? Kayak apa sekira jangan pusang? Allah melajari kita, fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Ingat oleh kalian nikmat-nikmat Allah. Adalah Tuhan menyuruh kita ingat bala, ingat musibah. Adalah nang disuruh Tuhan maingat nikmat. Bila kita kau mengingat nikmat, la'allakum tuflihun, pasti kalian beruntung. Pasti kalian beruntung. Kita ini tinggal memandang sisi aja dari apa nang Allah berikan lawan kita ini. Lah, semua anang itu ada jamalullah, ada keelokan Allah. Bahkan ujar ulama, kan kita nih ada jalalullah, sifat Allah nih. Jalalullah, jamalullah. Jalalullah, kebesaran Allah. Jamalullah, keelokan Allah. Nah, lalu ujar ulama, nang sabujurannya toh, memang dibagi dua asal, jalalullah, jamalullah. Bila mencakup nito, kamalullah, kesempurnaan. Jadi jalal, jamal. Bila tahimpun, lalu kamal. Sempurna. Jadi jalal, jamal. Jalal, jamal. Jalal, jamal. Di alam semesta ini apa yang terjadi, itu kada lepas, kada luput dari dua ini nih. Jalal, jamal. Jalal, jamal. Jalal, jamal. Ketika terjadi musibah, itu Allah menampakkan jalalnya. Allah menampakkan kebesarannya. Terjadilah musibah. Kita garing. Itu Allah menampakkan lawan kita jalalnya. Bahwa Sidin maha besar, maha berkuasa lawan kita. Kita nang waktu sihat angkuh. Merasa waktu sihat itu macam-macam maksiat kita gawi. Macam-macam dosa kita gawi waktu sihat. Lalu Allah bertajalli dengan jalalnya. Allah tarik kekuatan kita. Allah tarik kesehatan kita. Nang jaga kayak apa aja. Waktu garing loyok. Kada kau bergerak nama-nama. Itu jalal ngarannya. Ya Tuhan bahasanya dah. Akukah ya Tuhan nang harat ikamkah? Ayo siapa nang paling harat tinju biktison. Digaringakan Tuhan. Mangkat tangan aja ada kawa. Namun Tuhan hendak menggeringakan, itu jalal ngarannya. Kebesaran. Ada juga jamal. Jamal itu keelokan. Orang diberi Tuhan kesugihan, diberi Tuhan nikmat macam-macam, dagangannya payu, usahanya maju. Orang senang lawan inya, orang katuju lawan inya. Itu jamal Tuhan, keelokan Tuhan nang diberikan kepada dia. Sehingga dia itu disenangi orang, dikatujui orang. Kalau memandanginya sebujurannya, siapa ngerang inya nang itu? Kita misalnya orang katujuan lawan kita, siapa ngerang kita nih? Kita nih kulimbit wara, kuyak kulimbit, najis beretaan. Tapi karena apa orang katuju lawan kita, memberi duit lawan kita, membantu kita, bahkan menjaga kita, cinta lawan kita, sayang lawan kita, karena ada jamalullah pada kita. Kebaikan Allah lawan kita ada. Jamal itu ngarannya.
Kita disihatakan Allah bertajalli dan sifat jamalnya, keilokannya. Rajaki dilancarkan Allah bertajalli dengan sifat jamalnya, sifat iloknya. Itu Allah. Jadi jalal, jamal, jalal, jamal. Jadi di alam semesta itu apa yang terjadi baik kepada kita, kepada orang sekitar kita, itu kada lepas daripada jalal atau jamal. Jalal atau jamal. Itu dua dahulu pembagiannya tuh. Dua. Nah, lalu ujar ulama. Ini ujar ulama. Al-jalal lah. Al-jalal ainul jamal. Al-jalal ainul jamal. Sifat jalal, sifat jalal, sifat kebesaran. Ainul jamal hakikatnya adalah sifat keilukan jua adanya. Paham lah ya? Ujar guru tuh. Al jalal ainul jamal. Sifat kebesaran ainul jamal hakikatnya itu adalah jamal jua. Hakikatnya itu keilukan Tuhan juga. Artinya bila Tuhan bertajalli kepada kita dengan sifat jalalnya, kita digaringakannya, kita diberinya musibah, rajaki diambilnya, atau nikmat ditariknya. Karena musibah, garing lah, atau macam-macam musibah. Itu jalal kalau toh, jalal kalau toh. Nah, itu sabujurannya ainul jamal, hakikat daripada keilukan Tuhan juga. Kebaikan Tuhan juga ada di dalam situ. Amun kita bisa memandang, amun kita bisa tafakkur, amun kita bisa memikirkan. Amun kita bisa, amun kita tabuka mata hati, amun kita tabuka mata hati, maka nang dipandang di alam semesta ini, nang terjadi pada diri kita, nang terjadi pada orang sekitar kita, sebujurannya itu adalah keilukan Tuhan juga adanya. Ada kebaikan di situ. Ada kebaikan nang Allah nampakkan sebenarnya. Tapi nampak itu bagi orang yang mata hatinya terbuka. Contohnya, sekira paham. Orang garing. Itu jalal kalau jalal. Jalal itu apa artinya? Tuhan bertajalli dengan kebesarannya. Maka orang yang asalnya sehat, orang yang asalnya gagah, orang yang asalnya itu kuat, tiba-tiba dengan jalalnya Allah, ditarik oleh Allah kesehatannya, maka yang asalnya kuat jadi lemah, asalnya gagah jadi kada berdaya. Nah, itu jalal. Lalu dalam sifat jalal itu sabujurannya, kenapa Allah bertajalli kepada orang tadi dengan jalal tadi? Orangnya asal sehat, lalu timbul garing. Nah, sebenarnya di situ karena Allah cinta lawan inya. Allah sebujurannya sayang lawan si hamba nang itu. Allah sebujurannya berlaku elok dengan si hamba tadi. Di mana keilukannya, di mana kebaikannya, di mana cintanya Allah lawan hamba na asal sehat digaringakan. Orang nang garing tadi mungkin waktu sehat inya katuju maksiat. Lalu digaringakan oleh Allah, sakira inya jangan maksiat. Maka di sini jamal tuh ngarannya. Tuhan sayang lawan inya. Orang garing nang itu inya waktu sehat pak ibadat, ka majelis taklim rajin, ka majelis taklim rajin, lalu digaringakan masuk rumah sakit pulang,
itu Allah sayang lawan inya. Asal inya ridha. Maka Allah akan memberikan kepada inya pahala dari setiap ibadah nang digawinya ketika inya sihat. Waktu inya sihat, Quran sahajus sehari. Waktu inya sihat, zikir 1000 sehari. Waktu inya sihat, salawat 1000 sehari. Kisahnya nih dulu. Waktu inya sihat, ke majelis ta'lim, belajaran hari-hari. Mana ada majelis tolakinya. Waktu sihat. Lalu garing, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan. Kada kau lagi. Kada tabaca lagi amalan. Kada tabaca lagi wirid. Kada kau lagi tulak ke majelis ta'lim. Maka pahala tetap Allah berikan kepada orang tadi. Bahkan ujar Tuhan kepada malaikat, wahai malaikat, catatlah ibadah nang digawinya waktu sihat itu dengan sempurna. Catatlah pahala ibadah nang digawinya waktu inya sihat itu dengan sesempurnanya. Nah ini sayang Tuhan ngarannya. Tuhan sayang lawan kita. Jadi bila kita garing, bukan Tuhan kada sayang lawan kita, malahan kita ini hendak diistirahatakan siden, dan pahala tetap mengalir kepada kita. Tetap mengalir kepada kita. Bahkan dengan sempurna. Sehari, waktu sihat, baca Quran sahaju sehari. Belum tentu dapat pahalanya, karena bisa hilang dengan riya. Waktu sihat, ke majelis taklim. Saban ada pengajian, tulak. Waktu sihat. Tapi belum tentu sempurna pahalanya didapat, karena bisa hilang dengan apa? Bisa hilang pahala itu dengan sebab kita menguya orang. Tulak ke pengajian, menguya orang. Misalnya, tulak ke pengajian, lain niat karena Allah, lain niat untuk menuntut ilmu, tapi hendak beremian aja misalnya. Jadi itu mengurangi pahala, walaupun pahala dapat, tapi mengurangi kada sempurna. Lalu si orang nang rutin tulak ke pengajian, tulak ke majelis ilmu, rajin berzikir, rajin baca Quran, garing, maka pahala yang didapat kepada orang tadi itu sempurna. Sempurna. Jadi itu keilukan Allah ngarannya. Keilukan Allah. Jadi tampulu sihat, rajini beribadat. Quran, zikir, salawat, ada majelis ilmu, tulaki. Pahalanya liwar ganal. Kita ke majelis ilmu ini duduk aja di majelis ilmu, pahalanya lebih besar daripada sembahyang 1000 rakaat sunat. Pahalanya toh. Kita berzikir, mengucap subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kan diratip tadi kawa gitu. Wallahu alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Satu kali kita membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, itu pahalanya lebih besar daripada dunia dan isinya. Karena itu dunia ini kada kawa jadi tempat balasan amal. Satu kalimat zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar saja kita ucapkan, pahalanya lebih besar daripada dunia dan isinya. Kayak pahandak dunia ini jadi balasan bagi amal ibadah seorang hamba. Satu kalinya mengucap, pahalanya ganal pada dunia dan isinya. Lalu kita garing, kada terbaca lagi ratib hadat, kada terbaca lagi wiritan, kada terbaca lagi amalan, pahalanya tetap mengalir kepada kita. Pahalanya tetap datang kepada kita. Jadi setiap majelis misalnya, ini bila malam Rabu tulak ke Gambah. Garing, kada kalau kita tulak ke Gambah. Bila malam Rabu tuh datang pahala tuh. Ditulis oleh malaikat pahala itu. Padahal kada kawa tulak lagi karena garing. Nah itu ngarannya Al-Jalal Ainul Jamal. Sifat kebesaran Tuhan itu hakikatnya adalah keilukan Tuhan juga. Tuhan pina bakaras lawan kita, padahal Tuhan sayang lawan kita. Padahal Tuhan sayang lawan kita. Kita misalnya punya tempat tinggal.
Lalu terjadi musibah di tempat tinggal kita, terjadi kebakaran atau apa. Jangan berdadasan menyalahkan Allah. Jangan protes lawan Allah. Coba kita introspeksi diri. Oh, mungkin selama ini nikmat berupa tempat tinggal ini kusalahgunakan. Aku menggunakan tempatku, rumahku ini untuk sesuatu yang kada disenangi Allah. Mungkin. Lalu akhirnya Allah menegur dengan caranya. Berarti Allah Ta'ala sayang lawan kita. Allah sayang lawan kita. Bila Allah sayang lawan kita, pasti ada jalannya karena untuk membangun bahasa dengan bangunan yang lebih baik daripada sebelumnya. Nah, itu ngarannya Al-Jalal Ainul Jamal. Dan itulah berlaku kepada seluruh yang terjadi di alam semesta nang ini, baik kepada diri kita dan lingkungan kita. Jadi tinggal kita aja bisa-bisa memandang apakah kita hendak memandang jalal atau jamal. Bila kitanya hanya tak pandang jalal Tuhan, kada ingat di jamal Tuhan, hati kita bisa sangkal, bisa sakit hati. Ada seorang ulama, ini contoh, kematian anak. Ketika anak sidin dikuburakan, sidin tertawa. Anak nang disayangi mati. Ketika dikuburakan si anak itu, sidin tertawa. Jadi ujar orang, gila kah tuan guru tuh? Tertawa waktu mati anak. Takon orang apa pian guru satawa-tawa, kujihing. Anak mati, kujihing. Ujar si guru, aku tertawa ini karena gembira, bukan sakit hati. Bukan sedih, aku tatawani karena gembira. Apalagi aku diberi gila ada. Aku tatawani napa? Karena gembira. Napa? Gembiranya? Aku sayang lawan anakku. Ternyata Allah lebih sayang kepada anakku. Dan kasih sayang Allah Ta'ala kepada anakku lebih besar, lebih berharga daripada sayangku kepada anakku. Amun aku nih, anak lagi halus nih, mati. Amun aku, lawan diaku hidup belum tentunya nyaman. Bisa sakit hati di dunia di pulang. Tapi ketika anak nih mati lagi halus, maka anak itu langsung ke surga. Digaduh oleh Nabi Ibrahim dan Siti Sarah. Berarti Allah Ta'ala ini sayang lawan anakku. Kada hendak anakku ini hidup di dunia bala-balawas. Ditarik oleh Allah, saya kira langsung ke surga bersama Nabi Ibrahim. Amun aku nang menggaduh, belum tentu baik. Tapi kalau Nabi Ibrahim nang menggaduh, pasti baik di surga pulang. Jadi kakanakan yang belum balik itu bila mati, itu digaduh oleh Nabi Ibrahim. Digaduh oleh Nabi Ibrahim di dalam surga. Dan kaina ketika di padang mahsyar, orang-orang kehausan, maka kakanakan surga nang ini kayaknya mencari orang tuanya, membawakan minuman surga untuk meminumi kuitannya, sehingga kuitannya itu kada haus lagi di padang mahsyar karena sudah minum dari minuman surganya Allah. Maka bila minum itu kada jagaran haus lagi. Nah, di saat orang lain belum lagi minum, di saat orang lain belum lagi menikmati nikmatnya surga, orang-orang nang ada kematian anak waktu lagi halus, itu nang anak kena mencariinya, membawakan minuman surga sagan kuitannya. Nah itu si ulama tadi tertawa ketika kematian anak, kadang nang dipandangnya adalah jamalullah, kailukan Allah lawan dirinya. Amun nang dipandang, mah aku kada bisa anak lagi, sunyi aku cagaran. Namun nang kayak itu ya sakit hati terus. Ada seorang tuan guru juga, orang alim, rumahnya kamalingan. Amun kita sadih benar cagaran dah, sadih benar. Si alim tadi malahan berkata, Alhamdulillah. Jadi ujar nang murid, napa pian guru mengucap Alhamdulillah?
Padahal barang pian hilang dicuntan orang. Barang pian hilang dicuntan orang. Kenapa pian? Alhamdulillah. Ujar sidin, alhamdulillah. Nang dicuntan maling cuma harta dunia. Harta dunia aja nang hilang. Alhamdulillah. Nang diambil Tuhan lewat perantara maling cuma duniaku. Sementara imanku lawan Allah tetap ada. Sementara Islamku tetap ada. Sementara keyakinanku lawan Allah tetap ada. Sementara ridha lawan Allah ada. Dan ini nang disyukuri. Padahal Allah Ta'ala kuasa hendak mencabut iman dari si hamba. Allah kuasa hendak mencabut Islam dari seorang hamba. Allah kuasa hendak mencabut keyakinan seorang hamba. Dicabut Tuhan. Kada percaya lagi Allah Ta'ala. Kada yakin lagi Allah Ta'ala. Nah, apa gunanya nikmat dunia? Ayo pian bisi duit 10 miliar, 100 miliar, 1 triliun diberi Tuhan, tapi kada ada iman. Tapi iman Allah cabut. Islam Allah cabut. Aku lebihan. Nah, diberi Tuhan 10 miliar, diberi Tuhan 100 miliar, diberi Tuhan 1000 miliar. Tapi iman Allah cabut. Saapang lawas di dunia 100 tahun. Ibarat ada juga cagaran di neraka salawasan. An kita nang ini, kita nih nah kadeget lagi nikmat-nikmat nang ganal itu. Nang maulah kita sangkal, kita nih kehilangan nikmat kecil, kada ingat lagi di nikmat nang ganal. Diberi Tuhan duit, misalnya ini contoh nah, contoh orang memberi kita duit 10 juta. Lalu kehilangan duit 1.000 atau diambil orang 1.000. Nah jurang aku memberi ikam 10 juta. Senah mintanya duit 1.000. Sakit hati lah kita. Orang memberi kita duit 10 juta. Lalu orang yang memberi kita ini minta lawan kita duit 1.000 rupiah. Atau 10.000 rupiah. Atau 100.000 rupiah. Sakit hati lah kita. Karena kehilangan duit yang 100.000 nih. Sakit hati lah. Amun sakit hati, gila. Nah kayak itu juga, nih siapa kan? Kayak siapakah? Binian, lakian. Bila karena musibah nang apa aja bentuknya. Karena musibah nang apa aja bentuknya. Itu musibah itu datang dari Allah. Bila selama iman ada di hati. Selama keyakinan Allah ada di hati. Kayak apa aja bentuk musibahnya itu kecil. Jangan sakit hati. Jangan sakit hati. Tapi selama iman ada masih di hati. Selama yakin lawan Allah masih ada di hati. Jangan mikirkan musibah nang itu. Muntung kau aja mengucap subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Muntung kau aja bersalawat. Ini nikmat nang besar nih. Nikmat nang ganal nih. Jangan mikirkan nikmat nang halus-halus nang kadeda itu lagi. Jangan mikirkan nikmat nang halus-halus nang kadeda artinya. Itu bila hendak hati nyaman. Bila hendak hati nyaman. Tapi bila hendak hati pusang, bila hendak hati sadih, ayo aja. Ada orang melaporkan ini, sakit hati. Ada orang memandur ini, sakit hati. Berarti orang tuh hendak bakawan syaitan berumuran. Bila pusang, pokoknya bila pusang, tak buka pintu syaitan. Tak buka pintu syaitan. Jadi pusang itu termasuk pintu syaitan. Masuk ke dalam hati kita. Bila sudah syaitan masuk ke dalam hati, kademiran Allah Ta'ala laginya. Tahu bisa sarik saja, tahu bermamai saja, tahu artinya maniwas saja. Itu syaitan baikungan sudah. Syaitan baikungan sudah. Dipadahi melawan, dipadahi bisa sarik. Nah, jadi nang dipikirkan, nikmat Allah nang ganal ini nang masih ada kita. Ujar guru sekumpul, nikmat Allah nang ganal itu 3. Pertama, nikmat iman.
Nang kedua nikmat Islam. Nang ketiga nikmat jadi umat Rasulullah. 3 macam tuh bila ada, nang lain ada nilainya lagi, nang lain tuh kecil aja lagi, nang lain tuh ada harganya lagi. Ada orang menawari kita duit 100 miliar, tapi kamu keluar dari Islam, akunlah. Ada akunnya kalau. Jadi kita nih bila ada iman, Islam iman, syukuri ini itu aja dipikirkan, itu aja dipikirkan. Al-Jalal Ainul Jamal. Jadi ingatakan dong. Al-Jalal Ainul Jamal. Artinya dibalik sifat keras Tuhan kepada hamba. Nah ini poinnya. Nah. Dibalik sifat keras Tuhan kepada hamba itu ada kasih sayang Tuhan di dalamnya. Ada kasih sayang Tuhan di dalamnya. Mudahan Allah Ta'ala memberi taufik lawan kita. Memberi taufik hidayah sehingga kita ini kita ingatkan nikmat Allah Ta'ala aja sudah.